Cumi hlan te ah Bible pakhat te siarnak kan nei ta ding. Habakuk a tumpi 2 a fate 20nak. A fate 20nak ah Bawipa cu a biakinn thianghlim sungah a um. A hmaiah leithlun mi hmuahhmuah cu dai tein um seh. Cutheh le Isaiah, Isaiah 55 siarnak 6. Ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah amah ko uh. Cutheh le Isaiah thotho 12. 12:2 in 3 tiang ka siar ding. Pathian cu i runtu a si. Amah ka rinsan ding i ka phang lo ding. Bawipa in huham le thazaang i pe. Amah cu i runtu a si. Tihalmi hrangah ti thiangte cu an lungawinak a si bangin Pathian i minung hrangah a runnak cu an lungawinak a si, tiah hla an sak, an sa ding. Pathian i rundam zomi kannih hrangah cun Pathian amah thangṭhat ding le a hnen i lungawi thusim ding hi kan hnaṭuan le kan ṭuanvo a si. Curuangah Pathian thangṭhatnak kan nei thlang ding i cumi hlan te ah hlannak kan nei ta ding. Thla kan cam pei. Tusun sunvu kan tuah kan ṭuannak ah kan thlanlennak cio ah Bawipa nang in in umpi kan lungawi. Tuyan caan khalah nangmah thangṭhat thei dingin le na thu zirthlang thei dingin caan ṭha sunglawi in pek ruangah kan lungawi a si. Kan caan man ding sian tinkim hi na Thiang Thlarau in kan pumpak nunnak ciar ah in umpi in lam in hruai aw. Kan tikcu le caan sian tinkim hi na kut sungah kan lo hlan. Jesuh min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Tu caan ah cun praise and worship pawl i hla hruainak in thangṭhatnak kan nei thlang ding a si. Pathian thangṭhatnak ah kan zate kan ding tlang pei. Kei ṭum suk ding tipil petu Johan in. Tipil petu Johan in ngaitlawm aw zetin, kei cu nelrawn ramcar i au aw men ka si. Ka dung i a ratu cu milian ngan a si. A kedam keng tlang hman ka si lo, a ti. Jesuh lawng thang lian sin seh, kei cu ṭum suk in. Bawi Jesuh in phen seh, keimah lang lo vin. Cutin amah i sunlawinak mikip in an hmu thei ding. Kei cu e ka ṭum suk si ding. Semsuahmi thil hmuah lakah misual bik ka si. Pathian thinnatertu le ṭaptertu ka si. Misual borhhlawh nungtlak lo, ṭhathnemnak nei lo, zaangfahnak lo cu suan ding kei ka nei lo. Jesuh lawng thang lian sin seh, kei cu ṭum suk in. Bawi Jesuh in phen seh, keimah lang lo vin. Cutin amah i sunlawinak mikip in an hmu thei ding. Kei cu e ka ṭum suk si ding. Minung cawisannak hmun ah thlarau riah a sia. Jesuh cawimawinak kip ah thlarau a lungawi. Bawipa, keimah si loin nangmah sunglawi aw, lei le van luah khat ṭheh seh na huham in. Jesuh lawng ṭhanglian sin seh, kei cu ṭum sung in. Bawi Jesuh in phen seh, keimah lang loin. Cutin amai sunlawinak mikip in an hmu thei ding. Kei cu e ka ṭum suk si ding. Tucaan ah khal a pe in, thi ah thihpi tlak, nun ah nunpi tlak. Thi ah thihpi tlak, nun ih nunpi tlak, sim le phuan ding ih Thuthang ṭha kan nei. Jesuh ih duhdawtnak cu ka hmur le ka in a tlin lo ruangah lungduh in duhdawtnak ka sim thiam lo. Cuih ruangah ka ṭap ṭheu. Maw ka Bawi Jesuh, na duhdawtnak thu ka hmur le ka ih a tlin lo hmanah nitin ka nunzia ih na hrang tetti ṭha ka si kumkhua ding, na fehnak keneh mawi cu ka tlun ding. Cawlnak ram thlen hlan tiang minung fimnak in minung a thleng lo, minung thiamnak in mi a sersiam lo. Pathian Thlarau a si. Pentecost ni mi 3000 nun thlengtu, Peter thusimmi thluasuah petu, Pathian Thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh, na duhdawtnak thu ka hmur le ka ih a tlin lo hmanah nitin ka nunzia ih na hrang tetti ṭha ka si kumkhua ding, na fehnak keneh mawi cu ka tlun ding. Cawlnak ram thlen hlan tiang Joshua le a ralkap in ral an do, Moses le Aaron phur in thla an cam. Cuih ruangah ral an neh. Satan ral do ih ka feh lai caan ah Thlarau fale in ka hrang thla an cam. Cuih ruangah na ngam. Maw ka Bawi Jesuh, na duhdawtnak thu ka hmur le ka ih a tlin lo hmanah nitin ka nunzia in na hrang tetti ṭha ka si kumkhua ding, na fehnak keneh mawi cu ka tlun ding. Cawlnak ram thlen hlan tiang. Zate kan to sal ih pei. zan linak tiang Kolose cakuat zir thei dingin Pathian in lam in hruai i, hiti zat a biakinn thianghlim ah in kaihruaitu kan Pathian a hmin thangṭhat in um sin ko seh. Cun tuyan caan i caan hman dan ding cu solo thangṭhatnak a um ding i, Salai Ding Lian Thang in in nei sak leh ding. Cun a lu laknak a um ding i, a lu in lansaktu dingah Siamah Bawi Kim a si ding. Cun aiawh thlacamnak a um ding i, aiawh thla in camsaktu dingah Pastor Zo Hrin Lian, Sia Zo tein in nei sak leh ding a si. Tu caan ah cun thangṭhatnak hla kan ngainak caan a si ding i, Salai Ding Lian Thang Bawi Khrih min in kan sawm a si. Tuzan caan a zan linak tiang Nubu Crusade caan sunglawi hman thei ding i, caan ṭha caan sunglawi lam in hruaitu kan Pathian min sunlawinak um ko seh. Tuzan caan khalah an siseh, amah thangṭhatnak, sunlawi thangṭhatnak ah cawntlak nun timi amah sunlawinak caan kan hmang ding. Hlansan zumtu hmaisa pawl nun an mawi zia, khat le khat duhdaw aw zetin, an neih thilri an ṭawm aw hmun khat te ah an ei an in, zawn ruat aw in, Jesuh i thuthang ṭha an aupi. Khrih thuthang ṭha ruang i hrem an tuar caan ah an lung a awi, an hna ngam. Khrih hrang i tuar cu hlawknak a si an ti, an nun an hlan huaisen zetin, an thisen hman a khung tuk e. Kan hrangah hi leitlun hi khualtlawnnak men, an co ding sunglawi zia an thei. Tleisan ding ziang an nei lo, ziangkim hnakin Jesuh Khrih cu an hril sawn. Ṭongkam khat i Jesuh Khrih phatsan hnakin lutan bantan tiang an hril sawn. An taksa cu an zamdar ramsa rawl ah an nun an hlan rapthlak zetin, an thisen aw thang sin seh. An hrangah hi leitlun hi khualtlawnnak men, an co ding sunglawi zia an thei. Tleisan ding ziang an nei lo, ziangkim hnakin Jesuh Khrih cu an hril sawn. Cawntlak nun a neitu hlan zumtu hmaisa pawl, vanlam thlir in an feh bang, kannih khal a dungthlun in feh cio uhsi. Khrih hrang tuar ngam ding kan si. An hrangah hi leitlun hi khualtlawnnak men, an co ding sunlawi zia an thei. Tleisan ding ziang an nei lo, ziangkim hnakin Jesuh Khrih cu an hril sawn aw. An hrangah hi leitlun hi khualtlawnnak men, an co ding sunlawi zia an thei. Tleisan ding ziang an nei lo, ziangkim hnakin Jesuh Khrih cu an hril sawn. Jesuh Khrih cu an hril sawn. Jesuh Khrih cu an hril sawn. Sunlawinak Bawipa in co seh. Nubu in caan kan pek tikah el siang lo tein off caan te ah Pathian thangṭhatnak in neihsaktu, thangṭhatnak hla thawn thazaang in petu Salai Ding Lian Thang parah lungawinak tamzet kan nei. Hmailam caan khalah a aw zai hla hmangin Pathian amah thangṭhat vivotu si hram seh. Tu caan ahcun aiawh thlacamnak caan in caan kan hmang ding ih thlacam dil duh ti vek, teti khaan duh ti vek kan um asile thlacam dilnak le teti khaannak in caan kaupi kan ong a si. Asile kan um lo ding a bang kanmah nubu lam ihsin thlacam malte dil duhmi kan nei ih, tuzan lamah hin khawm duh zet nain khawm thei loin a um Joseph nu, Nu Kan Nuam hrangah a hleice in thlacam lo dil ka duh. Cun tuzan zanli tiang Pathian in lam in hruai sapa hi nai pakhat le khuai sung cawl loin au rero si nain a aw hi Pathian ih thlaw a suah zet ih buaibainak zianghman um lo tein Pathian in thlaw in suah ih kan lungawi zet. Cumi hrangah Pathian hnenah lungawi thusim ding le siapa hrangah ṭul ti vekin thlacamsak ding. Cumi lawng si loin zan khat a tang lai theh tiang buainak zianghman um lo tein thlawng tein kan theh theinak ding hrangah le cun nu hmuahhmuah hrangah siseh, naupai lai pawl hrangah siseh, cun innsang damlo hrangah siseh, cun thawnginn ih um pawl hrang khalah siseh, siapa ih ṭul a ti dan vekin aiawh thlacam dingah siapa kan lo sawm si. Thlacamnak kan nei tlang ding. Bawipa kan Pathian, kan lungawi. 2023 Nubu Department hohanak ih nangmah ih thuzirnak program kan neihmi a zan khatnak ihsin tuizan tiang na ban thacak kutcak thawn lam in hruai ih program pelhsolh ṭul loin kawhhran sung khalah maw Bawipa kan Pathian, kan boruak ṭhatter in na lamhruainak kan comi hmuahhmuah ruangah kan lungawi thu kan lo sim in hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa, cu lawng si loin tuiṭum ah nangmah ih thu in zirhtu dingah hriak na thihmi le na hmanmi, na hrilmi Sia Henry tla tuisun ni tiangah damcahnak thawn Bawipa aw suah le ziangtinkim khalah ṭha le rem tein lam na hruainak par khalah kan lungawi thu kan lo sim bet fawn a si. Pa Pathian, cu lawng si loin thaizan zan khat a tang laimi khal tluang tein nangmah in lam in hruai ding ih na rinumnak kutcak thawn hi zat zozai lam in hruai zonak parah kan lungawi thu kan lo sim rualrual in Bawipa, nangmah in hi program hi in thoksak zo cengmang a cem tiang lam in hruai ding a si timi khal zumnak le ruahsannak kan nei ih Bawipa, na kut sungah thaizan program khal kan lo hlan. Maw Bawipa kan Pathian, hitawk chapel ah ra in na thu a ra zirtu le a ngaitu pawl nunram ah siseh, Bawipa, online ihsin live thlahmi a zoh ih na thu a ngaitu pawl nunram khalah siseh, Bawipa, thlarau thazaang cahnak le Maw Bawipa kan Pathian, na thu ih hmuhsuahnak thar tuiṭum ah mi zohman tal in kan neih ding ta hi thla kan cam rero zo bangin tuizan khalah thla kan cam ih kan lo dil, kan lo ngen non leh sal a si. Aw Bawipa kan Pathian, na thu a lak a si dah lo. Bawipa kan Pathian, cuih na thu vainam kap hnih hnak riam sawnmi cun kan nunnak in phil in, zir duhmi in zir in, Bawipa theihter na duhmi in theihter in, sim na duhmi khal in sim hram ko, tiah na kut sungah kan hlan aw a si. Maw Bawipa kan Pathian, damlonak ruangah tuizan ah hi thu zirnak ah tel thei duh ve na ih tel ngah lo remcang lo pawl tla an hrangah thla kan camsak. Bawipa damcahnak kan lo dil a si. Nubu hruaitu sung khalah nu kan nuam pawl siseh, nu Lanlan khal siseh, midang dang Bawipa kan Pathian, a ra man lo remcang pawl rem lo khal tampi an um a si. An hrangah thla kan cam ih thaizan ah Bawipa kan Pathian damcak te ih an rak telkhawm theinak ding hrang khal thla kan cam. Thawngtla siseh, Bawipa midang dang damlo ṭawnṭaihnak a tuartu pawl le Bawipa harsat mangbang vansan zatlaknak a tuartu pawl hmuahhmuah hnen khal nangmah ih bomnak le ṭanpitnak um hram ko seh law, tiah na kut sungah kan lo hlan a si. Tuizan caan ih Bawipa kan thei lai dingmi na thu khal nangmah ih thu a si. Bawipa thawn a suah ciami a si. Bawipa kan nunram ah Thlarau Thianghlim tongthamnak le cangvaihnak kan lo dil ziang hmuahhmuah na kaihhruai zonak parah kan lungawi thu kan lo sim ih, Bawipa kan lo dil le kan lo ngenmi pawl tla nangmah in a takin kan nunram ah na kimter hrimhrim ding a si timi zumnak le ruahsannak thawn in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam tlang a si, Pa Pathian. Amen. Kan thlacammi a lak siang dah lotu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Famkim zetin thla in camsaktu Sayapa parah lungawinak tam zet kan nei. Tu caan ahcun a lu khongnak in caan kan hmang ding ih a lu apnak in neisak hmaisa sehla. Cun thangṭhatnak hla hi Khansaya timi kha hla hruaitu pawl in in hruaisak sehla, a lu khonsaktu dingah Phungpi nu kha hmaiah a rualnu thawn suaksak sehla ti apnak um ding. Luka bung 18, sorry, Luka bung 17. Luka bung 12 sawn si maw? Vancung ih lennak. Nan neihmi thilri pawl zuar ṭheh uhla, nan ngahmi tangka cu mifarah pawl ṭhen uh. A siat thei lomi tangka bawm nan hrangah ngaihtuah uhla, vancungah nan sumsaw pawl khawl uh. Cutawkah cun fifir in an dai thei lo ding ih, a tlak thei fawn lo ruangah ziangtik khalah a hloral dah lo ding. Ziangahtile nan sumsaw umnak ah nan thinlung khal a um ve ding, tiah a ti. Kan zapi in Pathian hmaiah kun tlang uhsi. Bawipa, kan lungawi. Tuihni Bawipa, tlawngkai nili zan tiang nangmah ih thu le hla Bawipa ei tlang thei dingin Sayapa nunnak hmangin Bawipa in umpi lawng hman si loin nitin Bawipa damnak Bawipa in pek ih ruangah sum le pai kan hawl thei ih Bawipa cuih sum le pai kan ngahmi sung ihsin kan sian tawk ciar hi na hnenah Bawipa kan keng sal. Nangmah in a rimhmui raithawinak vekin Bawipa in cohlang sak hram awla kan hman tik khalah Bawipa nangmah ih hnen ihsin kan ngahmi ti thei in Bawipa nangmah ih ram hrang ih hman thiamtu kan si theinak dingah khal nang in kan thinlung ah fimnak pek in thluasuah pek hram aw. A pektu pumpak zate nunnak khalah nang in Bawipa peknak ih hlawkzia le Bawipa peknak nun neitu Bawipa na sizia pawl Bawipa in mangter in Bawipa in umpi hram tiah hi kan sumsaw pawl hi na kut thianghlim ah hlan in rundamtu na Fapa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam a si, Pa Pathian. Siseh, in apsaktu siseh, a petu kan zate bulpak nunnak ciarah Pathian in thluasuahnak a thar in pek hram seh. Tu caan ahcun Thuthang ṭha ngainak in caan kan hmang ding ih kan caan a tang laimi hmuahhmuah Sapa kut sungah kan ap a si. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. A caan linak tiang lam in hruaitu kan Pathian a hming sunglawi sin ko seh. Lungawinak tampi ka nei. Pathian ruangah hitiang kan thleng thei, damnak cahnak in pek lawng tawk loin a thunung zir thei dingin Pathian in khua in khangsak ih lamhla lamnai hmun dangdang ihsin nan ra, caan nan pekmi hrimhrim sunglawi ka ti zet. Cu lawng tawk loin nubu hnaṭuannak in maw, kawhhran lam in maw, online tete nan share mi par khalah ka lungawi. A ngaitu pawl in ca tete in run kuat ve ih, kannih a simtu hrangah thazaang um zet. Ziang tiang an ngai, thazaang an ngah ti cu kan thei ban lo nain, ca tete in kuatmi kan hmuh tikah lungawi zet ti kha sim kan duh. Cun tui crusade sungah thlacamnak thawn siseh, ei le in thingrah tete thawn khal siseh, sum le pai thawn siseh, thazaang in pektu nan zaten, nan zate parah ka lungawi zet si ti kha, ṭongkam men si lo ih a tak rori ih, in telpinak, thazaang in peknak parah ka lungawi ngaingai a si ti khal kha tuizan caan ah sim ka duh a si. Nan tuah, nan ṭuannak ciarah Pathian in thluasuahnak lo pek cio hram seh. Tuizan caan ah mizan lam ih kan zirmi pawl a thar in kan peh sal ding ih cumi cu Paul ih thlacamnak, Kolose khua pawl hrangah thla a cammi kha a si ih, a pakhatnak ih usapi pakhatnak ihsin pathumnak tiang a thlacammi pawl cu thlarau lam pitling theinak ding hrang usa pek in thla a cam. A pahnihnak ah cun a tak ih nun, maw, nun rori tuah suak rori theinak ding hrangah thlacamnak kha a si ih, cumi ah panganak tiang kan thleng thlang ih tui ihsin thokin paruknak kha kan feh ding ih, a rang deuh in kan feh ding. Curuangah a zaten ka nolh nawn lo ding ih, hinah ihsin kan thok ding ih, cumi cu a sunglawimi Pathian sunlawinak huham. Baibal in ahcun bung 1 cang 11nak ih a nganmi kha a si ih, a thu hi a hmailam ih ummi dunglam ah tla tam zet ruangah a hmailam khi nawt a har zet, lan ding a har zet, a dunglam ah khan olsam ten kan tuah leh theinak dingah hinah ah tuizan ih kan fehnak ding a thunganak ih kan hmuhmi ahcun, a thuruknak ih kan hmuhmi ahcun, 11nak ah ziang hmuahhmuah kha thinsaunak thawn nan tuar theinak dingah Pathian sunlawinak ihsin a ra suakmi thazaang in lo cakter hram seh, a ti. Hinah ih kan rel duhmi cu Pathian sunlawinak huham, Pathian ih ropitnak, cumi hi a sim duhmi a si. Kawl ahcun ဘုန်းကြီးသော တန်ခိုးတော်အတိုင်း ခွန်အား timi kha an hmang ih, hinah ah thupi zetmi cu Pathian ih sunlawinak huham. A paruknak ah Pathian sunlawinak huham. Himi kha 11nak ih ta sung ih ta thotho si. Tampi a um ih cumi sung ihsin hinah a hleice in Pathian ih sunlawinak huham. Huham nei Pathian a si, a sunlawinak thawn, huham thawn a langternak Baibal bung cang ta tampi ummi sung ihsin an lak tlangpi ṭheu, an hmanmi cu Filipi bung 4 cang 13nak ih ta kha si. Cahnak i petu Khrih sung ihsin ziangkim ka ti thei. Cucu Pathian sunlawinak huham langtertu Baibal bung cang a si. mah ih ti theimi a um lo. Filipi bung 4 cang 13nak ah Pathian ih sunlawihnak huham thawn in thuam a si ahcun kan thlarau hrang lawng tawk loin nitin kan nunnak ih kan tuahsuak theinak dingah cahnak in petu a si. Minung in kanmah lam kan rinsan zet nain, asinain Pathian ih huham cahnak a tel lo cun zianghman kan si lo. Kan dungkum lamah ka rel dah. Minun ṭha zet, Baibal khal thiam zet, tu NT sungih Baibal ummi cu cumi kha khuinah sta um siapa tin an sut ih tlawng ta, amah ih junior pawl in a thei thluh. Kan Falam mi cun mi ropi, mi maksak. Asinain MTh a lak zikah khan kannih cu kan um nawn lo, kan hnak hi kum khat junior a si ruangah. Mi in an rel lehmi cu ziang a cang ti le, amah khi cutin caan tawkfang a um tikah tawkfang a hngal. Mi vekin hngal ṭong tam zet cu si lo nain, asinain cutikah cun ziangtin a um ti le cu pulpit a kai ih a thusim ding a thei nawn lo ti. A mualpho a ti. Minung 700 le ti hmaiah mualpho. Cucu tuihlan ih a ti theimi pawl hi Pathian ih huham cahnak thawn a sim theimi pawl a si. Efesa bung 3 cang 16nak ah sim cawk lo a sunlawi lennak sungin nan sunglam ih minung nan sinak kha thlarau thawngin cahnak huham lo pe dingah Pathian ka dil a ti. Efesa khua pawl hnenah tla ca a kuat. Paul ih Kolose khua pawl hnen ih thla a camsak vekin Efesa bung 3 cang 16nak ah tla thla a camsak timi amah rori nganmi cumi kha Baibal sungah kan hmu thei. Bung 3 cang 16nak ah. Curuangah kannih khal pakhat le pakhat thla kan camsak awk dingmi hi, hi taksa damnak a ṭul zet, fimnak a ṭul zet, kanmah ih tumtahmi timi pawl a thupi zet pin sin hmuh. Asinain cumi hnakih thupi sawn cu nitin kan tuahsuak theinak dingah Paul in Kolose khua pawl hnen ih a tuahsuak nun, a tak ih nun, Pathian sunlawihnak ding hrangah tuahsuak theinak dingah thla a cammi cu, aw, Pathian ih huham cahnak thawn timi a si. Thukam hlun ahcun tampi rel ding a um. Ih thukam hlun ahcun Suahlannak 40:34 le 35nak cunah nanmah te rak ngan mai uhla cinah ziang si ti le Israel mi pawl parih Pathian thinhennak pawl a um tikah cumi ihsin, hi minung pawl hi ziangtik tiang so in nautat lai ding? Moses tlunah Moses hnenah a sim. An lakah mangbangza tampi a tuah nain ziang khalah an sir cuang lo. Culawng tawk loin amah ih an rinsan duh lo tikah a thin na zet. Curuangah ziangtin a ti, hi pulhnat thawn ka that thluh ding, ka siatsuah thluh ding, anmah nakin lian deuh le fim deuh miphun ka hril ding ih nang cu cumi ah hotu na si ding, tin Mosi hnen a sim. A thinheng tuk. Asinain Pathian ih sunlawihnak huham cahnak pawl Israel mi pawl a hruai tikah khan mangbangza in a umpi thotho, a hmuh thotho. Curuangah tuihni ah a hleice in kan ṭul kan sam bikmi cu Pathian hnen ihsin a rami huham cahnak, Pathian sunlawihnak huham timi hi nitin kan nunnak ih a ṭul zetmi, kan Pathian hna kan ṭuannak ah siseh, kan kawhhran sungih hna kan ṭuannak ah thil thupi zet a si ti kha cun kan peh lohli ding ih pasarihnak ah, pasarihnak ah cun thinsaunak, thinsaunak tin a ngan. Kawl ahcun sikshi chin timi thinsaunak. Kolosa bung 1:11nak ah ziang hmuahhmuah kha thinsaunak thawn nan tuar theinak dingah a ti. Cucu thupi zetmi a si ih hna kan ṭuan tlang tikah thinsau hi a ṭul ngaingai. Mah lawng kan si lo tikah rual le pi khuakhat khal a si lo ih mi dangdang komkhawm, kawhhran dangdang komkhawm kan si ruangah thinsau timi hi a ṭul zetmi a si. Bung 1:11nak ah thinsaunak thawn a ti. Efesa bung 4 cang 2nak ah tin a ngan. Thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh a ti. Tangdor le thinsau in. nitin thinsau a ṭul zia. Paul in Kolose khua pawl hnenah mi thintawi, mi bakhlak, at nawn a um si ding. Curuangah thinsau ih nan um theinak ding hrangah tiah nitin an tuah ṭulmi hrangah thlarau lam dungah taksa dan ih zir a ṭulmi pawl hrangah nasa takin thlacamnak a nei. Ngan uhla ṭha zet ding. Hi Baibal tete Thufim 15:18nak kha, Thufim 15:18nak ka siar ding ih nai sin, thintawinak in tawh awknak a suahter, asinain a ti, thinsaunak in remnak a thlenter. Curuangah thinsau timi thin titen ṭo cu ṭul. Kei hi thintawi tak ka si, nupi fate innsang parah mi lakah cun ka zia deuh. Kan nu nih a mangbang ṭheu, mi lakah cun a thinsau zet. Innsang ah cutin um awla ti. Tu inn ah ka tlung ding bang deuh, a khan sung lut ih thilri khinah pakhat khinah pahnih um le cu sit pet thluh ka cak. Bang thawn khi. Cucu ka ziang ei tin nan bet ka ti le ca. Nauta bik khan puh ṭheu cu. Nauta bik tla aa ve lo ti cu veikhat veihnih kei ka si lo, u u si a ti caan a um. Ti duhmi cu innsungsang ah khal thinsau hi zir a ṭul. Ka thin a sau thei lo tikah kan innsang hi buainak tampi a suak. Curuangah kan um sel group te umnak ah, kan kawhhranpi sungah, meeting nak ah, khuinak khalah thinsaunak timi hi a zir in kan zir a ṭul. Tu nubu lawng a si lo, nubu hi meeting nak lawng a si lo, mino ah khal, pa lam ah khal, pacang pipi thintawi zetzet, ruang le rai le ṭha nawn nawn, lupu sik ṭuan timi tawi kanmah lawng thintawi hmang ka ti a si lo. Mi sang pipi tawi tlan thintawi ve zet so kho. An nupi an innsang tlunah cu cian taktak tampi ka thei. Kawhhran sungah cun a mawinak in mi aa thla kan si lo tikah kan sup ṭenṭo ṭheu. Mi le kan meeting lai hman tlung ti vek tla an um cu. Curuangah thinsaunak hi kan zir a ṭul. Thufim 19 cang 2nak ah a ṭha zet. Thinsaunak um lo ahcun harnak ton a olte ti. Hnaṭuannak ah dah a lengah maw, kawhhran sung si lo, restaurant ah hnaṭuan tlang, hnaṭuan tlang vualvo ih thinsau lo ahcun buainak. Tu daite kawhhran pakhat biakinn sungah tlangval pahnih an thawi aw. Ziang thu ruangah si ti le drum thu ah. Cuih drum kha tlangval pakhat nih a tum ih, a upa deuh nih tum hlah aw a ti. Amah ta le si lo tikah pakhat nih le siang ve lo maw, duh ve lo maw si ding. A tawi sin a rak sit. Tuih nu cu thusim nan ngai lo le ka lo that thluh hai ding a ti ve a ti. Cucu thinsaunak kan sup thei lo a si ahcun ziang a suak thei? Tawh awknak, mino hrangah kuttum thlak awknak, thawi awknak, a nehhnu tiang ral awknak suak thei. Curuangah harnak ton a olte, thinsaunak a um ahcun cuih harnak nakin lungawinak hi a lulun a thleng lehmai. Ṭahhla bung 3 kuluan 7nak ah cuih thinsaunak zir cu no lai caan ah a ṭha bik a ti. Kha, no hlir kan si kha. Tio, na no lai, ka no lai ah kan zir a ṭul. Ram thumnak ah maw kan feh leh ding, Kawlram maw kan tlung leh ding. Aya, cupa Malaysia um lai a thin tawi dan. Aya, cunu meeting khal le cutin a um a thin tawi dan. Thuanthu ah kan ngan rero ding so kho. Curuangah zir ṭenṭo a ṭha, ka rel ṭheu. Khi kanmah deacon sungah BOD kan meeting a la thin tawi. Palele an kut kha cabuai parah an tuah. Hi cabuai parah khuat khat in an her rero men si. Pakhat pa nih a ṭong tikah thinheng dingin a ṭong, a ṭongkam a cian tikah a dang pawl a tuar thei nawn lo. FCC BOD meeting ah so, zo ti cu kan sim lo ding. Tui upa pawl a umtu an um maw ka thei lo i, a theitu cu an um ding. Cubang tla hi tu tiangah kan rel ṭheu. Ziangah a thin a tawi i ṭong lo dingmi, a sup dingmi a sup lo ruangah a rualpi pawl khal a um thei nawn lo i, nang ce, kei ce a suahnak a si. Curuangah thinsaunak cu no lai caan i zir ding a si, tinak si. 11nak, pariatnak ah ziang si a tangah tuar theinak, long suffering a ti. Kawl ahcun a ya ya hnaih ti khan chin. tuar theinak, cuih tuar theinak timi hi thupi zet a si. Mi in ziangtluk in zawmtai khalle mitthli tlak ih tuar men. Malaysia ka rel ṭheu, kum ih upa lam ka si, asinain mi in ziang khal in siar lem lo. Ka tuar ṭanṭo ṭheu. Kha ta ka camsak men, ka dolh kuah ko men, dolh hi a hlawk sawn, mualpho lonak. Curuangah hi thinsaunak, himi hi tuar theinak cu hi kan Falam Baibal sungah cu a um lo nain Kawl ih a ummi cu ruang ih ka lakmi a si ih nan mang bang pang ding. Hinah Kawl ah ဝမ်းမြောက်သောစိတ်၊ အရာရာ၌ သည်းခံခြင်း၊ စိတ်ရှည်ခြင်း၊ ဘုန်းကြီးသော တန်ခိုးတော်အတိုင်း ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံသဖြင့် ၎င်း a ti. Kawl Baibal ah cun himi အရာရာ၌ သည်းခံခြင်း၊ long suffering, Paul in Kolose khua pawl hnenah tuar theinak an neih theinak dingah thla a cam timi kha Baibal sungah kan hmu. Curuangah hinah Tirhthlah bung 5, 41nak tirhthlah pawl cu an ko ih fungfek in an vuak ih Jesuh min in thu sim nawn lo dingin an sim. Cunah tirhthlah pawl hi ziangtluk in an tuar thei maw? Kannih cu hinah khawm ah ra uh, ra uh ti hman sehla kan ra paih lo. A mantu khal in tidai te nubu nih in pe bet lai cu maw? Hi tan rori in pek. Tirhthlah pawl cu Pathian an biak, Baibal an siar ruangah an tuah fungfek tiangin a thawi a ti. Asinain cumi a tuar theinak an nei. Aw, hi Pathian hrangah a si timi thinlung put an nei. Curuangah tuihni ah kannih khal kan Pathian hrangah ziangtluk in so kan tuar ding? Pathian kan biaknak ruangah rualpi in in zawmtai maw? Pathian thu kan ṭongnak ruangah rualpi in in zawmtai maw? Kawhhran ṭhatnak ding kan ruahnak ih kan ṭongnak ruangah rualpi pawl in in zawmtai maw? In kawk maw? Tuar theinak, thinsaunak, mi tuah tlun ummi pawl, cumi pawl kha kan ṭul zetmi a si. Kuat 1 Timote bung 6 cang 11nak ah, kuat 1 Timote bung 6 cang 11nak, sikhalsehla nang cu Pathian minung na si ruangah himi pawl hi hrial aw. Dingnak, thianhlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuar theinak, lungnemnak pawl nei dingah napi in zuam aw. Hinah tuar theinak a ti. Tuar theinak. Nitin kan tonmi ihsin kan zuam a ṭul. Malaysia ih tuar har ka ti bikmi a sa a si. Inn tang ihsin inn kai inn ah tiang a sa. Rawl ei suksal ding hman hi pai um lo. Zanlam ah rawl ka ṭhuk ṭheu ih hinah ka ei ṭheu. A sa, bus stop ih minit 5 din khal hi a ol lo. Pathian thu ruangah vei caan tampi kan tuar ṭulnak, kan tuar thei lomi a bang lo men ding. Tuar ṭenṭo, tuar theinak kan neih ding hi Bawipa in in duh a si. A netnak ah lungawinak. Lungawinak. Lungawinak khal thupi zet. Kan lungawi thei lo. Ziang ruangah si pei? Innsang remcaan lo lungawi ciamco a har zet. Innsang ṭawnṭai a har zet. Himi thu himi zanlam ah ta, tini zanlam ah ta si maw ka rel zo. Lungawi nun kan neih lo. Kan nun ih lungawi lo ahcun lungawi thusim ding hi ol lo. Mah lawng thlacam ih man ziang hrangah ka lungawi ding ti hi rel thei lo. Pathian par ih na lungawi lo a si ahcun ziangah lungawi thusim ding kan neih ding? Lungawi nun timi hi a ṭul zetmi a si ih, pakhatte kan kawhhran ih kan theihmi a ṭhatlam si ruangah ka rel ding ih, a liam ciami kum 3 kum 4 Covid thawk hlan deuh ah kan member ih tuhlan ih Kepong, Pusat Kepong ih siamah rak ṭuan dah, Sunday School siamah Van Len, Janice nu, an pa kha rak kai. Covid ruangah suak ding mang an ti ih an yui, an thlah thei lo khatin kha thawng inn ah um cercer. A kum tel a um thlang. Kum 1 le thla 8 lai a um in ka thei, cumi hnu a tlung. Cucu a tlung ih a ra sal tikah amah hi hinah paisa 5000 lai ih rat hmaisa bik lam a si. Ala a va khung ve ka ti, ka biak ṭheu. Ih kawhhran nih tla cang thei tawkin a bomnak tivek tete tla kan tuahsak ih, a mak ka timi cu an leiba man ci hrih lo. a ra ih an pa ra thleng ih Malaysia ah. Cucu ziang a tuah, lungawi thu a sim. Ruat hnik uhla an neih ruangah maw? A si lamlam lo, a fapa Janice Cung Tha Lian hman hi a lei kha man lo ruang operation ṭul, paisa an neih lo ka thei tuk. Bawm cop tete amah le hnaṭuan sinpi lem lo, lockdown thawn ei ding hman harsa. Asinain an pa thleng tikah a la a lungawi tuk, lungawi thu sim ding. Saya zaten in sawm, anmah hum selpi zaten sawm lai, midang dang tla sawm lai, nauhak tete. Lawng tawk lo, rel mawi lo tla si men ding nain a dikmi si ruangah laksawng saya le pawl tiang man laksawng in pek so. Saya le panga, ruat hnik uhla. Nu Van Len hi a Pathian thu lamah ka uar zet. A nunnak ah cumi cu ziang ruangah si ti le cu Pa Pathian nen a lungawi bik ruangah si. A neihmi parah a dinhmun ti sehla zo i dawt ding so. Kan daw lamlam lo, thlakhat thawngtak man ol lo, a kum leng lo, kum 2 zekte thawng a tlak ih Kawlram a tlung ih cutin Kawlram sin rat sal ih a thlen tikah leiba can ziang tlukin a tam. Asinain lungawi thu a sim so. Curuangah tuihni ah lungawi nun kan neih theinak dingah nitin kanmah ih khal thla kan cam ṭul. Bawipa, na lungawinak in pek aw. Mifim cathiam pawl in D.L. Moody a lungawi tuk an sim ṭheu ka thei. A lungawi tuk um thei nawn lo. A inn pakhat a lut ih, "Ai aw, Bawipa nen lungawi thu ka sim ta ding, cu lo cu ka thi ngaingai ding. Kannih cu lungawi thi ding nakin riahsia ih thi ding, thanau ih thi ding kan tam sawn cu." Mi Pathian mi le fa pawl hi an lungawi tuknak ah inn sungah Pathian nen lungawi thu sim lo ih um thei. Tuihni ah lungawinak, joy, ဝမ်းမြောက်ခြင်း timi hi kan nun ah um dingmi a si. Ziang ruangah cuih a neitu Pathian kan sung ih a um a si ahcun, curuangah Kolose khua pawl khal kanmah FCC member vek si men ding, lungawi hna khal an thiam lo. Curuangah lungawinak an neih theinak dingah Paul in thla ka camsak ringring a thok ih kan siar zo kha cang 9nak ah. Nanmah thu ka theih le veten nan hrangih thla ka camsak ringring a si timi ah lungawinak an neih theinak ding hrangah tuihni ah kannih teh kan lungawi a si le lungawinak ziangtin kan langter ding? Ṭongkam tel kan langter maw? Kan neihmi maw? Hinah a langtertu kan tam zet, lungawi za ngaingai. Tidai tete kan hlu, Bawipa zanriah tete kan hlu. Cumi hi tam bik si. Mipi hum sel hrangah, cell group hrangah, Bethel hum sel hrangah zo lungawi thu sim. Nan nei dah maw cu ka thei lo, nei dah lo tla si men thei. Ruah ding cu tampi. Minung hi zat liangluang Bethel hum sel um ih lungawi thu simtu um lo. Ziangah si pei maw? Bawipa in lungawi uh, cat bang loin lungawi uh timi kha in sim. Paul nih tla in zirh. Thawnginn sung ihsin hman lungawi uh timi kha Filipi bung 4 cang 4nak ah khan a sim rero. Thesalonia Paul in a simmi cu kuatkhat Thesalonia bung 5 cang 16 ah cat loin nan lungawi uh ti rori so. Ziangah so kan lungawi thei lo? Cuih lungawinak cu khuitawk in so a ra? Tuihlan ih kan lungawinak Satan nih in firsak maw? Satan nih in neh tuk maw? Cumi hi kan nunnak ruat ding a si. Saam 118nak hi kan theih ringringmi 24nak, tuihni hi Bawipa ih tuahmi ni a si, lungawi aipuang um uh. Tuihni, nitin amah ih tuahmi thluh a si. Cumi kha kan theih ih lungawi ding ih kan um thei ding a thupi. Innsang ah kan tawh awk hmanah a dang ah hrial tahratin nupi in a um si le a lengah vakin panchan ah lungawi thusim ding hi kan zir dingmi a si. Panchan ah it men ding. Kannih cu culam si lo. Innsang ah tawh awk le suak tahrat ih zu in a linglet. Khristian nun ah cu dih ding a si lo. Curuangah nitin kan nunnak ah ih Habakuk in lo ihsin ziang khal suak lo. Theirah pawl khal um lo, rannung pawl khal um lo, a zaten faiflik ṭheh hmansehla, Bawipa ah ka lungawi thotho ding a ti. Kannih cu kan neihmi thil le riah kan lungawi tikah kan neihmi thilri a siat le kan riah a sia men. Mi kan mitkem men. Kan neihmi Bawipa ah lungawi ding. Habakuk ih nunnak ah zoh uhla, ziang ruangah so, zianghman um lo khal le lungawi. Mi aa maw? Aa hlah e. Bawipa ah a lung a awi ruangah a si timi kha Hi Paul ih Kolose khua pawl hrangih thla a cam ringringmi an nun, an taksa rori ih an tuah theinak dingah a tak ih nun suah theinak ding hrangih thla a camsak ringringmi pawl kha pakua tiang a si ih, Thlarau lam thu ah thuthumte, Pathian thu ah an theih veknak dingah, an ṭhansohnak dingah timi pawl thla a camsak. Tuih ni ah kannih in khal cat bang loin thla kan cam ṭulmi pawl a si ih timi kha tuihzan caan ah himi pawl kha cu zatin sisehla kan feh ding ih, tuah a tangah kan ṭum vivo ding ih, 14 ihsin 22nak kha. Hinah Baibal dangdang ah cun 15 ihsin tivek tla an ngan ih a bang aw lo. Kei ka lakmi cu 14 ihsin 22 tiang cucu Jesuh Khrih thurin kan ti ding maw si? Doctrine of Christ an timi minung a sinak le a hnaṭuan. Doctrine of Christ, Jesuh Khrih thurin sung ihsin a hnaṭuannak pawl kha a tlangpi thu tawiten kan rel ding. A caan kan feh tuk ruangah minung a sinak le a hnaṭuan cucu Jesuh Khrih timi cu kan bet cia ding. A sim duhmi cu Jesuh Khrih ih minung a sinak le a hnaṭuan. Minung a sinak le a hnaṭuan. Ziang hrangah hna a ṭuan? Kan hrangah hna in ṭuansakmi tampi a um. Cumi kha mallai kan rel ding. Ih anih cu kan dungzan ah a thawk lamah kan rel zo kha. Minung sinak ah 100 ah 100 a nei. Pathian sinak famkim 100 ah 100 a nei. Cumi cu hypostatic union kan ti ih minung pakhat ih um thei lomi tluk Jesuh Khrih ih a umnak. Cumi cu hypostatic union kan ti. Thil pahnih a famkimmi pakhat ih kom. Cumi cu Jesuh Khrih lawng ih a ummi. Cucu minung a sinak a si. Pathian a sinak khal kan fiang. Curuangah a hnaṭuannak pawl thawn pakhatnak ih a hnaṭuannak cu thupi bik ah hinah ih a nganmi cu 14nak kha si. 14nak kha kan siar ding. A Fapa thawngin sual ngaidamnak kan ngah ih miluat kan si. Cucu ziang hnaṭuan saw? Runsuah hnaṭuan. A pakhatnak ih minung a sinak le a hnaṭuanmi a pakhatnak ah runsuah. Nangmah le keimah miluat kan si theinak dingah, Satan ih sel ihsin kan luat theinak dingah Jesuh Khrih in kan hrangah a ṭuan. Cumi a ṭuan theinak dingah minung sinak Mary pum sung ihsin a suak ih minung ah a cang ih misual hmuahhmuah rundam a si ih miluat kan si theinak dingah cucu a hnaṭuannak a si. Minung tampi in an zum thei lo, a cang thei lo an ti. Curuangah Paul in thupi tukin 14 ihsin a tanglam tiang a ret vivonak 22 lam tiang kan hmuh theimi a si. Runsuah hnaṭuan. Kolose bung 1 cang 14nak mi tu kan siar. Efesa bung 1 cang 3 ihsin cang 14 tiang Khrih hnen ihsin thluasuahnak tin Baibal ah an nganmi. Cumi ah tampi a um. Kan thlarau hrangah van thluasuahnak a phunphun kan hnenah in pek. Himi hi a zaten siar le uhla. Bung 1 cang 14nak le Efesa bung 1 cang 3 ihsin 14 tiang. Cucu Jesuh Khrih ih kan hrang ih rundam hnaṭuan, mi runsuah hnaṭuan, Pathian ih a tumtah bikmi khal cumi si. Mi hmuahhmuah hi rundam si ih thutak thei. Cucu Jesuh Khrih sungah a famkim in in tuahsakmi, Jesuh Khrih ih in ṭuansakmi a hnaṭuannak a si. Mi thianghlim le mawh nei lo si dingin. Mi tui kan siarmi, mi luat kan si theinak dingah, mi thianghlim le mawh nei lo kan si theinak dingah, amai minung kan si theinak dingah, Jesuh in thing cross par ih kan hrang ih runsuah hnaṭuan, redemptive work a timi kha in tuahsakmi, in ṭuansakmi a si. Efesa bung 2:11 ihsin 22 sungah tla kan hmu. Khrih sungah pumkhat kan sinak a hlan ahcun kan dinhmun hi mikhual kan si. Ramdang mi kan si a phunphun, covo zianghman nei lo, ruahsannak nei lo kan si. Pathian nei lo ih tlangleng men kan si. Asinain cui Jesuh Khrih ih minung a sinak a lak hnu runsuah hnaṭuannak ruangah nangmah le keimah hi miluat kan si. Judah le Jentail thleidannak a um nawn lo. Jesuh a thih ṭum ah kalaka, biakinn sung ih kalaka a tlun tabik ihsin a tawdeng tiang a zaten a tlek. Thleidannak a um nawn lo. Miphun phun hnih cu miphun thar ah pakhat ah a canter. Cumi pawl hi runsuah hnaṭuan timi hinah Paul ih a nganmi a si. Cumi cu a bikin kannih cu kan theih ciami sung ihsin mi tampi an zum thei lo ruangah mi tu kanmah Laimi sungah hman Oneness pawl zumtu pawl hi vek hi an zum lem lo. Hi Pathian ih hnaṭuan lawng a si. Hi Jesuh lawng a si. Jesuh ih tattat ah an ret ih Pathian ih tattat ah an ret ih kannih in cun thumthlak Pathian Trinity kan zum kan pom ruangah Pathian Fapa a sinak, Pathian a sinak kha minung sinak lakin kan zate Pathian in amah in direct in runsuah thei lo ruangah Jesuh Khrih ih runsuah a ṭul ruangah taksa a cang ih cutin in runsuahnak si ti hi kannih zumnak si. Curuangah minung tampi in runsuah hnaṭuannak ah Jesuh Khrih a tel lo timi a relmi a um ding. Buai lonak dingah Paul in fiangten a simmi a si. A thuhnihnak ah Jesuh Khrih ih a danglamnak, bodily features timi a taksa ih a danglamnak 15nak kha kan siar ding. Khrih cu hmuh theih lomi Pathian ih hmuihmel langnak a si. Amah cu Fapa tir a si ih siammi thil hmuahhmuah hnakin cungnung a si, a ti. Cucu Jesuh Khrih ih danglamnak, a hnaṭuannak thu thawn pehpar in a danglamnak kan ti men pei a tawi zawng in. 15 ih kan hmuhmi a si. Ih a danglamnak Hebru bung 1 cang 3nak ah Hebru bung 1 cang 3nak ah amah cu Pathian sunlawinak langtertu a si ih Pathian sinak famkim a nei, huham a neimi a thu in leikhawvel le van tlolak pumpi a cawmdawl ih a fingkhawi, minung pawl ih sual ngaidamnak le sual thianternak a tuah ṭheh hnuah vancung ah cungnung bik Pathian ih vorhlam ah a to. Khami kha Jesuh Khrih ih a danglamnak, mi Pathian an biakmi pawl hi kannih vek biakmi a si lo, an thi a um nawn lo. Kannih cu tu ah kan hrangah amah ih thisen in kengsak ih Pa Pathian hnen in peksak ih Pa ih vorhlam ah a to tu ni tiang. Van a kai hnuah Stephen thla a cam ih lungto an deng. Pathian ih Fapa vorhlam ihsin a um thei lo an ti. Cangan thiam pawl in a phunphun in ca an ngan, hlaphuah thiam pawl in a phunphun in hla an phuah. Cucu Jesuh Khrih ih a danglamnak a si ih Pathian sunlawinak langtertu. Amah Pathian cu hmuh thei lo a si ruangah a sunlawinak Jesuh Khrih sungah kan hmu. Mangbangza a sinak kan hmu. Pathian ih sinak famkim a nei timi pawl, mitu ih kan siarmi pawl. Curuangah Doctrine of Christ, Jesuh Khrih thurin timi ah Jesuh Khrih ih danglamnak, minung a sinak pawl cu rel hman ṭul nawn lo, nitin kanmah ih ummi si. A ṭap thei, a hni thei, a ril a rawng, a thin a heng thei, a phunphun. Minung a sinak, a hnaṭuannak pawl, a danglamnak pawl hinah ah fiangten kan hmu thei. Cun a pathumnak ah, a pathumnak kan pehzut ci ding ih sersiamnak hnaṭuan, creative work, sersiamnak hnaṭuan. Ih hlanlai sersiamnak hnaṭuan. Semtirnak sungah Jesuh Khrih hmin a lang lo. Jesuh Khrih hmin pakhat hman Semtirnak bung 1 ihsin a lang lo. Asinain Baibal hi ṭha tein kan zoh a si le hi sersiamnak hnaṭuan bung 1 cang 16nak ah kan hmu. Hebru bung 1 cang 2 kha ka run siar ding. Cuih a Fapa hmang in Pathian in lei le van a sersiam ih a netnak ah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingah amah cu hrilmi a si. Pathian in lei le van a sersiam timi nauhak ihsin kan zir. Nain Semtirnak sungah cun Jesuh Khrih sersiamnak pakhat hman a lang lo. Asinain Baibal dang John ti vekah, Hebru ti vekah cun mitui kan siar vekin amah Fapa hming in Pathian in lei le van a sersiam. Cucu kan zaten zum le pom le hnget zet ih kan kai dingmi Jesuh Khrih cu tu AD a BC 4 lawng suak a si nain cumi cu taksa sinak a si. A sersiamnak ah kha khi hlanlaipi sin a um zo a si thu Hebru bung 1 thei cang 2nak ah tla fiangten a simmi a si. Cun John sung ta kan siar hrih ding ih John bung 1 cang 3, amah sung ihsin Pathian in ziang hmuahhmuah a semsuah, semsuahmi thil hmuahhmuah sungah hin amah tel lo ih tuahmi pakhat hman a um lo a ti. Curuangah Jesuh Khrih cu sersiamtu Pathian thawn khi hlanlai sin hmunkhat ih um ringringtu Pathian a si. A hming a lang lo men. Jesuh Khrih a hnaṭuannak kha fiang tein John sungah, Hebru sungah, Baibal dangdang tampi a um. Cumi kha kannih ih thei le theihnak dingah aw sersiamnak ih a hnaṭuan pawl hi Baibal sungah tampi kan hmu thei a si. John bung 1 cang 3. Curuangah tuihni ah ih minung a sinak le a hnaṭuan sersiamnak ah khal Jesuh Khrih hi a za a za a telmi kha kan hmu thei. Cun catuan a si zia, Khrih umcianak le a huham, pre-existence and power an ti. Theology lamah cun an ngan ṭheu le pre-existence and power. Cumi cu kumkhuami a sinak. Mitu ah malte ka ṭong. Jesuh Khrih thurin ah Jesuh Khrih hi BC 4 ih suakmi a si. Isaiah pawl in kum 600, 700 duh ah an sim cia ih cumi hnu ah suak a si nain anih hi hlanlai semtirnak, semsuahnak ihsin um cia zomi Pathian a sinak hi Paul in Kolosa khua pawl hnen a sim. Ziangah hi pawl a sim rero si pei, doctrine thu. Maw? Jesuh Khrih thurin thu ziang a sim rero si pei. Cu lai ah zirhsualnak kan nungzan ah thumai ruai ta tawkfang ka sim. Zirhsualnak a um ih cuih zirhsualnak pawl ruangah Jesuh Khrih hi minung rundamtu ah a tel ban lo, a hnaṭuannak zianghman a si lo zia Pathian lawng pakhatnak rettu pawl a um ruangah cumi hi an zum theinak dingah tu caan ah cun kannih hrang cu a har lem lo men thei nain Khrih hi um cia maw, kumkhuami a sinak. Um cia maw kan ti, kumkhuami, pre-existent. Baibal ah kan ngan ding ih cumi kha ih John bung 5:58nak cu ṭha zet. John bung 8:58nak kha keimah in ka siar ding. Thungai in Jesuh in, thungai tein ka lo sim, Abraham hlanah ka rak um zo a si, a ti. Cucu Jesuh Khrih hi BC 4 lawng ih ummi a si lo ih, khi BC tampi 4000 lai ih um zomi a si. Kan theih cia vekin tisa a cangnak lawng a si. Curuangah Abraham hlanah ka um zo a timi hi Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si ih ziangtinkim ah semsuahnak ihsin thawkin a telmi a si. Rundamtu, rundamnak ihsin a telmi a si timi pawl kha fiang tein kan hmu. John bung 1 cang 1nak cang 2nak khi a hramthawk ah thu a um. Khakha amah Jesuh Khrih a sim duhmi, cuih thu cu Pathian thawn a um ih Pathian a si timi pawl kha fiang tein kan hmu. Curuangah hihi pre-existent, kumkhuami a sinak, catuanmi a sinak, a netnak ah, a panganak ah, panganak le paruknak a um lai. Panganak ah malte kan rel duak ding ih cungnung bik a sinak maw, a cungcuangnak, mi nak ih a hminthang deuhnak, a cungcuangnak, Kawl ahcun ထင်ပေါ်ကျော်ကြားခြင်း a ti. Mi nakin, minung nakin, Pathian dangdang nakin a cungcuangnak, a hminthang deuhnak, cungnung bik a sinak. Cungnung bik a sinak. Hi a thok ih kan rel zo bangin 14 ihsin 22 tiang sung ih um ṭhehmi a si ih, hinah 18 le 19 ah kawhhran ruangpi ih lu maw? Kawhhran ruangpi lu Jesuh Khrih a si. Head of the body, kan taksa ih ruangpi, kawhhran ih ruangpi ih lu a thupi bik miangmo. Curuangah a cungcuangnak kha hinah a pahnihnak ah nunnak hram a ti. Kolose bung 1 18 le 19 ngan leh uhla cun Fapa tir a ti. Cun Pathian sinak famkim nei, cumi pawl hi thil dangdang nakin a cungcuang deuhnak, mi zaran nakin cungcuang, mi pakhat a cungcuang kan ti le a ruangrai tla si thei, a fimnak tla si thei, a sinak dangdang a neihnak tla si thei. Hlanlai ah siangpahrang an hril ih Saul le Paul siangpahrang ei a cungcuang deuhnak, mi nakin himi tlun a sang deuh a ti. A body, a taksa ṭhen rori hi mi nak hi a sang cuang, a sinak, a famkim, a tlingnak pawl tampi sung ihsin. Curuangah Jesuh Khrih cungnung bik Pathian Fapa a sinak, a cungcuang deuhnak hi anih ih kawhhran ih lu a si. Peter kuat khatnak bung 3 22 ah amah cu vancung ah a kai ih Pathian vorhlam kap ah a um ih vancungmi hmuahhmuah le van ih thuneihnak le huham hmuahhmuah tlunah thuneitu, leitlun lawngah si lo, van ah khal Peter in cutin ca a ngan. Curuangah Jesuh Khrih thurin thawn pehpar in mangbang ding a um lo zia a netnak ah remnak in tuahsaktu. Himi Kolosa sung ta kan lakmi si ih, Baibal dang lak ding ah cun tam tuk a um nain, hi Kolose khua pawl hnen ih a zirhmi ca a kuatmi sungah remnak in tuahsaktu phianphi maw? Khat le khat remnak tuah theinak ding Kawlram ralkap pawl le mipi an buai ruangah, ram thukhel pawl in an ti thei nawn lo ruangah Taluk pawl an lut. Taluk pawl in khal ti thei cuang lo. Netabik ah thu an thlengmi cu ziang si. Amah Aung San Suu Kyi kha cutin naingan ih lut loin, hiti phianphitu, remnak reltu, remdaihnak ngingthian ih suinuitu ah na um pei maw? An si yung an ti. Aw khal ti lo, e khal ti lo, el khal el cuang lo si. A cutin Aung San Suu Kyi hi remnak tuahtu, phianphitu, khat le khat ralbuainak ah ret dingin lungkim bang sehla, naingan ih tama pawl ih ruah dan zamrang zetin a thlah ding an ti. Asinain Aung San Suu Kyi nih le meh le maw khal a ti lo tikah ralkap pawl an awlok song a lak lo. Jesuh Khrih cu ral khatlam, Pathian ih ral kan si hnuah cumi khatlam cun rem aw thei nawn lo mi remnak in tuahsaktu a si. Kolosa bung 1 20 ihsin 22 tiang kan siar si le, Pathian Fapa thinglamtah parih a thihnak thawngin remnak in tuahsak. Cucu kan hrangih remnak in tuahsak dan a nunnak a pek rori a si. Ṭongkam men a si lo. A nunnak rori a pek. Cun Fapa taksa ruang pum rori a thihnak ruangah Pathian ih rualpi ah in tuah zo. Pathian ih rualpi. Hlanlai ahcun Baibal mi tu lam tla kan siar. Hlanlai ahcun nannih cu Pathian ih ral nan si nain a ti. Asinain Jesuh Khrih ih amah taksa ruangpi a thihnak ruangah Pathian ih rualpi ah in tuah. Remnak a tuahnak cu mithianghlim, mawhnak nei lo le soiselnak um loin a hmaika ih thlenter duh ruangah a si. Pathian hmai kan thlen theinak dingah cun mithianghlim, mi famkim ih thlen a ṭul. Asinain cumi cu kanmah taksa duhnak le tuahnak in thlen a theih lo. Curuangah amah Jesuh Khrih ih remnak a tuahnak, a thihnak thawngin kannih Pathian hmaiah minung ih mawi zet le thianghlim zet ih kan thlen theinak a si. Kuat 2 Korin ngan uhla, kuat 2 Korin bung 5, 18 le 19 ka siar ding, a tawi teten. A ral a simi kannih cu Khrih thawngin amah thawn in remter zo, amah thawn in remter zo. Cun a ngan lehmi cu Khrih thawngin leilung mi hmuahhmuah cu Pathian in amah thawn a remter zo. Pathian in an sual khumnak cazin a ret nawn lo. Sual khumnak, kan sualnak in khumsakmi cazin a ret nawn lo. Cuih rualremnak thuthang ṭha sim dingah ṭuanvo in pek. Cucu Paul ih a zirhmi, Korin khua pawl hnen a zirhmi, Efesa khua pawl hnen ih a zirhmi thawn thu lah hi a bang a tam zet. Kolose khua pawl hnen ih a zirhmi le Efesa pawl hnen ih a zirhmi remnak thu thawn a bangmi tam zet si ti kha tuizan caan ah hinah a hleice in minung a sinak le a hnaṭuannak Kolose khua pawl hnenah Paul ih a zirhnak pawl kha kan hmu. Hihi zumnak, Jesuh Khrih thurin hmun hrekkhat ah a zum thei lo, a pom thei lo an um ruangah hi malte 14 ihsin 22 tiang a zirhnak thu a si ti kha hinah ah kan hmu. Cun a tawi deuh ih thupi thluh cu a si nain malte a rang deuh ih feh duhnak ka neihmi pakhat a um. Cucu kawhhran hrang ih Paul hnaṭuannak hinah tla cutin a nganmi si thotho. Kawhhran hrang Paul ih hnaṭuannak kha mal lai kan highlight ta ding. Kan caan thaizan lawng kan nei thlang ruangah hi kawhhran hrang ih Paul hnaṭuannak tuihsan ih hnaṭuantu pawl thawn Paul ih a tonmi, kannih ih tonmi tahṭhim ding cu a si lo, tahṭhim tlak khal a si lo, ziang khal a si lo. Asinain tuihsan ih kannih in khal theih a ṭulmi Kolose khua pawl hnen ih ca a kuatmi Paul ih hnaṭuannak pawl mal lai kan rangter ding. Cucu bung 1 22 mi tuihsin a pehmi bung 2 cang 5 tiang highlight in kan rangter ding ih kawhhran hrang Paul ih hnaṭuannak. Sianglian pa a ti cem a bang e. A ngan theite in kan ngan cia pei, a ngantu kan um a si le. Kawhhran hrang Paul ih hnaṭuannak. Kolosa bung 1 cang 22 ihsin bung 2 cang 5 tiang kha hinah ih kan hmuhmi a si. Cucu a pakhatnak ah rundam hnu kan dinhmun. Cuih a hnaṭuannak in rundamnak kan co. Kawhhran hrangah hnaṭuannak tampi a nei ih cumi ihsin ziangha mipi hrangah rundamnak kan co, kan dinhmun. Cun a pahnihnak ah Paul ih kawhhran hrang hnaṭuannak le a tuarnak. Hlanlai ah khal Paul pawl an tuar ve. Hinah kawhhran hrang Paul ih hnaṭuannak. Khawng sin tel cu kan ngan tum ding. Kawhhran hrang Paul ih hnaṭuannak, cumi ah a hnaṭuannak ruangah hin rundamtu, rundamnak a cotu an um ih, cuih rundamnak a cotu pawl ih an dinhmun pawl hi an nganmi a si. Rundam hnu dinhmun. Cumi cu bung 1, 22nak le 23nak ah hitin ka siar ding. Sikhalsehla atu ahcun a Fapa taksa ruangpum rori thihnak le a tuarnak ruangah Pathian in a rualpi a tuah zo. Cuti remnak a tuah nak cu mithianghlim mawhnak nei lo ih kan can theinak ding. Cuti a si ruangah nan hramṭohnak ah a hngetmi parah khan fek zetin zumnak thawn ding ringring uh. Cuih kan dinhmun hi tluk le duhduh ih um men ding a si lo ih, hngetkhoh zetin ding ringring uh in tinak a si. Kawhhran hrang hnaṭuannak ih a duhsakmi cuih mithianghlim, mi piangthar pawl par ih thil sisehla ti a duhsakmi hngetkhoh zetin ding ringring uh. Thuthang ṭha nan theihnak ihsin nan co ngahmi ruahsannak thawn zohman in lo ṭhen hlah hai seh. Ṭhen thei dingin, hi biakinn ihsin khawm paih lo thei dingin, rualpi ṭha lo maw, Satan tukforhnak maw, cumi kha lo ṭhen hlah seh. Nan dinhmun hi fek tein um ringring uh, a tinak, a sim duhnak a si. A thuhnihnak ah Paul ih kawhhran hnaṭuannak le a tuarnak, cun a pathumnak ah kan sung ih ummi Khrih thuthup pawl, a pahnihnak kha kan rel ding ih, Kolosa bung 1 cang 24 le 25. A pahnihnak ah Paul ih kawhhran hnaṭuannak le a tuarnak. Kawhhran hnaṭuannak le a tuarnak. Baibal hi a zaten Pathian thu, Pathian ṭongkam, ṭongfang si nain thazaang ngah hleicemi kan nei. Cun kan thazaang ngahmi khal a bang aw lo men thei. Himi pawl hi khatlam ah cun a fiang har zet, thazaang lak dan ding tla a har zet. Asinain khatlam ih Paul ih a hnaṭuannak thu thawn kan peh, kan rel a si le, hihi Pathian hna a ṭuannak ruangih a tuarnak tampi Kolose khua pawl hnen a simmi a si ih, kannih in kan na le sak thei lonak tampi a um ding. Ziang ruangah tile kan tep ve lo. Maw? Hna pakhat khat kan ṭuan restaurant a caw a har zia an rel. Himi na thei tuk an ti. Kannih kan tep ban ve lo. Pathian hnaṭuan Malaysia a har zia a ṭuan lo tu cu nan thei cuang lo ding. Kannih a ṭuanmi pawl cun kan thei. Hi puan ṭha zet thawn kan vak rero a nuam zet a bang nain a harnak hi a tampi ve. Cuvek thotho in Paul ih a hnaṭuannak, kawhhran hnaṭuannak le a tuarnak pawl hi a ngan ih, cumi cu kuat 1 Korin bung 4, kuat 1 Korin bung 4 cang 9 ihsin 13 tiangah fiang zetin a ngan. A tuarnak pawl hi. Hinah a tawi thei bikin ka siar zut ci ding ih, Pathian in nauta bik ah in ret tiah ka ruat a ti. Nauta bik ah. Nauta bik ti cu ziang si pei? U le pawl ih duhduh ih dekcawkmi, zawmtaimi, capoh reromi, lekpi reromi, nu le pa nih cu duat cen nain nauta bik ti cu kan ih tarfa kan ti ṭheu ih tu e nai kum 6 si, kim sung si ih nu le pa nih cu kan duat cen. Kan um lo le a u le pahnih nih duhtawk in a lekpi duh le ṭapter. Paul khal hi a nunnak ah a ton tehmi cuvek a si ding. Ka ruatsak ih nauta bik ah in ret a ti. Nauta bik a si maw? Taksa si lo e, a fim zet si Paul. Asinain nauta bik ah in ret tin ka ruat a ti. Puai zohnak hmun zapi hmai ih thah ding tlak minung a ti. Cun hnihsuahsainak men ih hmanmi minung kan si a ti. Pathian mi le pawl, a hnaṭuantu pawl tuarnak hi a har zia, zianghman a si lo zia. Kannih cu Khrih hrangah mi aa kan si. Maw? Paul hi a fim zet kan theih ciami, buaihnak phunphun a ngah, asinain mi aa vekin a um. Mi thawi a tuar rero. Ziangah? A hnaṭuannak, kawhhran hrangih, Khrih hrangih, Pathian hrangih hna a ṭuannak ruangah vuak le velh a tuarnak a si. Amah le amah thei aw. Khrih hrangah mi aa vekin kan um. Kannih cu hmuhsuammi kan si. Kannih cu kan ṭawnṭai. Maw? A nunnak ah atu caan khalah hin rilrawng le tihal in kan um. A tuar. Kei khal Paul thawn tahthim ning cu 100 ziang khal a si lo. Tung ngiah le ki 1000 lai si. Kan nung ka lang ka feh ka rel kha angki rang a thar ta ka nei ngah phah. Ka ṭamsawl deuh cu si ding, rawl ei ding le a laklawh. Mangmang nu te inn ah ka feh, ka thlan paih ṭheh. Anmah tla ka hmaisong zet. A laklawh zet fawn. I tuarnak timi hi tuihsan ih Pathian hnaṭuantu pawl in tla kanmah tawk le zawn cu kan tuar. Paul le pawl ih tuarnak cu a mak lawlaw, a ropi lawlaw. Curuangah anmah ruangah minung tam taktak tla an thlengnak a si. Curuangah hinah a zirhmi pawl hi thawi le vuak kan tong, kan thi tha ih daih nawn lo tiangin hna kan ṭuan, in cam in riam tikah thluasuah kan pek. Ka rel ṭheu. Mi nih ziangah khal in sial lo. A phunphun in ti, asinain kannih cu thluasuah pektu ding kan si. Thla kan camsak. Cucu Pathian hnaṭuan ih danglamnak, Paul ih a tuarnak, Pathian hnaṭuannak ihsin a nunnak ih a hmuhmi a si. In hremnak kan ton tikah kan tuar cuahco ko, a ti. Hmuhsuamnak kan ton tikah hmurka nem in kan biak hai. Kannih cu leilung ih hnawmhne tlukfang kan si. Tuihsun tiangin mi ih duh lo tak hnonmi kan si. A tampi kan siar nawn lo ding. Curuangah Paul in kawhhran hrang hna a ṭuan ih, Pathian hrangah hna a ṭuan ih, a la nasa tak ih a tuarnak. Hinah ziangah kawhhran kan ti ti le cu Kolosa kawhhran pawl a si ruangah, cuih a tuarnak, Efesa kawhhran pawl a tuarnak, a phunphun a tuarnak pawl a nganmi Korin khua pawl hnenah tla sim, Efesa khua pawl hnenah tla sim. Paul hi a um men thei lo si. A tuar a har tuk luar si ding. Minung ih kan tuar har tuk a cu mi pakhat khat hnenah kan yin phuih ṭheu. Diriam deuhnak ah thinheng tuk ih mi pakhat khat hnen ih an sim tikah an diriam deuh. Counseling tuah tikah ngaisak uh an ti, sawn ding thei lo khal le. Mi pakhat kan pasal par ih lungkim lonak, an innhnen nu par lungkim lonak an lo sim le bawm cu bawm hlah uhla ngaisak uh a ti. Cucu an di a riam deuh ding, an thawpi an suah ding ih an thin a nuam ding an ti. Curuangah a bikin cucu nunau ti um lo, mipa ti um lo, mi pakhat ih feeling an relmi khi kannih nasa tak ih ngai ṭul. A bikin kannih pastor tla cu sizung ah mi na veh, aya, mi hrekkhat ih an natnak sim ṭheh ti ni um lo, thlacam ding khal hngak ti um cuang lo, a la rel vivo, rel vivo. Cumi cu kannih ih ṭuanvo ziang a si. Ngaisak rero ding. Aw, si ngai, si ngai. Mangman phah khal le si ngai ti ṭul. Cucu an yin phuihmi an harsatnak a si ruangah Paul khal a tuar nasa so kho. Cuih a tuarnak pawl hi kawhhran dangdang ah khal a sim vivo, sim vivo kan hmuh theimi a si. Curuangah kawhhran hrang ih a hnaṭuannak, a tuarnak pawl hi malte kan langter duh. A pathumnak ah ih Khrih thuthup a ti. Khrih thuthup kan sung ih ummi maw? A hnaṭuannak ihsin a fiangmi pawl hi kannih a menmen kan si lo. Hinah kan sung ih ummi Khrih thuthup. 26 le 27nak sung ih ta, cuih Thuthang ṭha, thuthang cu san tampi sung zo miphun hnen hmanah phuang lo ih thuhmi a rak si. Cucu Paul le an san ah khan Pathian in cuih thuthup ih an nunnak ah a hnaṭuannak ih a phuang ih a hmuh tonmi a si. Eschatology ih caan neta thurin ah ka lo, hinah ka sim dah kha. Ziangah si pei thiang lawr hi thuthup a cingtu tla nan um lai ding. Thuthup le a ti fawn, ziangah si kan thei fawn. Ti duhmi cu hi hlanlai thukam hlun san ah cun an phuang lo. Asinain Paul san ah kawhhran hna a ṭuan tikah a phuanmi pawl kha cuih kan hnaṭuannak ah Pathian in a thuthup in phuang a tinak. Cucu Kolose khua pawl hnen ih a simmi thu pawl a si. Cuih hinah a peh a nganmi cu thuhmi a rak si ih atu lawngah a minung hnenah phuanmi Thuthang ṭha a si, a ti. Pathian tumtahmi cu mi hmuahhmuah hrangah a rak ruah ciami a sunglawi le mangbangza a simi thuthup. Thuthup cu atu ah minung pawl hnenah langter ding a si. Curuangah Pathian in Paul ih hnaṭuannak ah mangbangza ih thluasuah a pek ih, cui a thuthup zohman ih thei thei lomi khal a phuang. Tui Paul ih nganmi pawl mangbangza zetzet a um lai, kan ti bawk poh thei lomi tampi um lai. Asinain cumi cu Pathian in khi hlan lai ihsin a phuang dah lomi a hnenah a phuang ih, kawhhran khua pawl hnen hna a ṭuan tikah a simmi thu pawl a si timi kha hi kan sung ih ummi thuthup a timi ah cumi a sim duhmi a si ti hi hinah ah Baibal sungah kan hmu. A thulinak ah Paul ih hnaṭuannak le a huham. A palinak ah Paul ih hnaṭuannak le a huham. Huham a mak zet Paul hi tuihsan ah ca tla um theimi cu si nain, asinain hlanlai Paul san vekin cun thil hi a bang aw nawn lo. Cucu kan theih ringringmi si, hluan 8 hluan 9 sung ihsin kan siar nawn lo dingin ah Rom bung 15 cang 20nak le tirhthlah 19nak kha kan siar ding ih, Rom bung 15 cang 20nak, 15 cang 20nak ah hitin a ngan, "Ka tumtah ringringmi cu Khrih an theih dah lonak hmunah Thuthang ṭha phuan khi a si." Cutin kawhhran hrangah hna a ṭuan ih a hnaṭuannak hi Thuthang ṭha phuan a si. Asinain Pathian ih huham cahnak a langmi cu Tirhthlah bung 19, 11 le 12. 11 ihsin 12 sungah ziang kan hmu thei ti le, Pathian in Paul kha a hmang ih lamdang zet mangbangza pawl a tuah a ti. A pawua le a taingerh puan pawl hman kha mina pawl hnenah an ken tikah an natnak a dam ih an sung ihsin khawsia pawl a suak. Tirhthlah 19, 11, 12 sung ih nganmi a si. Pawua, kannih cu hi pawua kan hmang man nei lo. Inn thleng le rimsia nauhak pawl sawp uh ti fang men. Anih cu a pawua ihsin hitin, keimah ih mithmuh rori Sia Than Sai. Tawngpi la 90 le ti hrawng in ka thei ta. Tawngpi la AG biakinn khung hi an ret ṭheh kap ah. Ina ah pulpit ihsin a pawua kha hitin a ti. Ka ruah dan in minung 100 ah 95 cu tluk ding. Kannih cu tlangval huat suak lai si ih, tumthawl le pawl thawn kan um tlang ih dunglam ah mi Zion hla an sak ih kan kiang ih rualpi pawl thawn cu tarzen mai tarzen an sak ve. Kannih pawl cu tluk lamlam. A mailam ih um pawl cu Sia Than Sai pawua ti tluk. Tu ahcun Malaysia cuvek cu um nawn lo. Curuangah huham timi, mangbangza timi minung ah tuihsan ah um nawn lo. Pathian in hmang thei lo cu si lo. Asinain Paul ih pawua ruat uhla taingerh a ti hinah ah maw, taingerh puan pawl hman kha mina pawl hnenah an ken tikah a ti. Kha amah hman feh lo, mi in an laksak ih pawua le a taingerh pawl hi an ken tikah mina a dam a ti. Tuihsan ah ziang a um, Bawipa zanriah, biakinn ih ra thei lo, kannih kan khualam ahcun khuate nana cu pastor le upa hrekkhat nih an pek ih mina an dam ti vek rel ding tampi a um. Asinain mi pahnih pakhat ih thil le ri a huham cahnak thil dangdang cu tuihsan ah cuvek hi thuphan ti lo ahcun um nawn lo. Asinain Paul hi a hnaṭuannak le a huham hi a mak so ko. Kawhhran hrang ih hna a ṭuannak pawl. Cun a netnak kan feh ding, a panganak ah kawhhran hrang ih Paul ih tuarnak le a tumtah, tumtah a nei ve. Paul ih tuarnak le tumtah. A tuarnak le tumtah. Ih a tuarnak mi tu tla tampi kan rel zo. A tuarnak ah Kolosa a netnak ina ih kan nganmi ah bung 2 cang 1, ziang tlukin hnaṭuan khung ka ṭuan ti kha nan thei dingah ka duh. A um menmen lo Paul hi a tuar tuk ṭheu si ding. Ih a tuarnak ka duh, nanmah hrangah siseh, Laodisia mi pawl hrangah siseh, pumpak in i thei lotu midang pawl hrang siseh, maw, ziang tlukin hnaṭuan khung ka ṭuan ti kha nan theih ding ka duh, a ti rori si. A hnaṭuannak hi a tuarnak, cun a tumtahnak kan dungzan ah tla Kolosa khua pawl in a cakuatmi pawl hi a la ka duh tuk. caan remcang um a si le sermonnak ta ka hmang leh ding kan ṭul tuk in ka ruat. A tumtah Kolosa bung 2 cang 2nak ah hi bangtuk in ka ṭuansannak cu zozo khal ralṭhatnak in an khah i a ti. Kha kan ungzan i kan simmi pawl i duhdawtnak in pakhat le pakhat an komkhawm aw i cuticun theihnak dik ruang i co ngahmi lunghmui hnangamnak cu famkim zet i an co theinak dingah ka duhmi a si. A sa duh thah kawhhran hrang i a tumtahmi khal kha hinah ah fiangten a rel. Curuangah a hleice in kawhhran hnaṭuannak timi hi Paul in thupi tuk ah a riat. Har cing khal in a tuar, buaithlak khal in a tuar, a phunphun a tuar. Pathian i cumi parah kha thluasuah a pek, tumtahnak a zaten nei. Hinah Kolose khua pawl hnen i cakuatmi a si. Kannih kan nunnak ah khal Pathian hnaṭuannak ah harnak kan tong ding, buainak kan tong ding. Full time i ṭuantu kan um ding, part time i kanmah le ti thei tawk i iksaih ṭuantu kan um ding. Maw? Kawhhran hrangah nubu mino in lamlai sin nan ra, zoso ṭi an lo pek. Nanmah i phu kha pekmi si, sun ah hna nan ṭuan nan bang. Paul i tuarnak vek i rel ding tlak cu a um lo ding. Nan, nanmah le tawk, kanmah le tawk in cu kan tuar ve cio. Kan i pastor hnaṭuantu khal in kan tuar ve. Lungawinak kan comi khal a tam tuk ve. Riahsiatnak kan tonmi khal tam tuk a si ve. Cucu kawhhran hrang hna kan ṭuan tikah kan ton dingmi a si timi Paul in a tuarnak pawl kha tu le tu a simmi thluasuah donnak pawl, huham Pathian ih a pekmi pawl kha hinah Kolosa khua pawl hnen ih a simmi a si. Cun tuizan le thaizan malte a tang ih tuizan kan bet ṭhi dingmi ah nitin kan tuah ringring ṭulmi pawl hinah cun Khrih sungah nunnak famkim a ti ih cumi te kha a thupi zet. Kan dungzan ah tla mal lai ka rel ih 30 lai ka ngan ih a zaten kan rel thluh lo hmanah a chat tete cu mipi nan hnenah thleng thluh sehla ka duh. Ziangahtile leilung tlun um kan si bangin nitin tuah ding tampi kan nei. Cumi lak sung ihsin Paul in Kolose khua pawl hnen ih a simmi nitin ih an tuah dingmi thil ṭul tampi sung ihsin 30 kha hinah ka lak khawm ih a dik le dik lo, remcang le cang lo ti khal kha hnakin kan nun ah ziangtin kan hmang ding, kan nun ah a takin kan tuah ding maw timi kha tuah minit 20 sung hrawng kan rel hrih ding. A pakhat, nitin kan tuah tengteng ṭulmi, asilole kan tuah ringring ṭulmi. Tengteng ringring maw? Kha. Ih bung 2 cang 6nak ihsin, cang 6nak te kha ka run siar ding ih, Khrih sungah nunnak famkim tin hinah a ngan. Ih cumi sung ka zoh tikah hi pawl hi keimah dinhmun in thulu pek ka duhmi cu ziang si tile, commentary ngantu pawl, study Bible ngantu pawl in tla phunphun an ngan. Kei ka nunnak ih thazaang ka ngahmi cu, aw, hihi cu kan zaten nitin kan tuah tengteng, asilole kan tuah ringring a ṭulmi a si timi thawn hinah bung 2 cang 6nak ih lawng kha ka run siar ding. Khrih Jesuh cu kan Bawipa a si ti ih nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh, a pakhatnak a si ci. Nitin ih kan tuah tengteng, kan tuah ringring a ṭulmi cu ziang si? Amah thawn pehzom ding, asilole amah ah um ding. Kawl Bible ah cun hitin a ngan, ထူးသခင်၌ စိုက်ပျိုးခြင်း၊ တည်ဆောက်ခြင်း maw, ရှိလျက်၊ နည်းဥပဒေသကို ခံပြီးသည်အတိုင်း ယုံကြည်ခြင်း၌ မြဲမြံစွာ စွဲလမ်းလျက်။ A thupi bik ahcun amah thawn pehzom aw in nung uh. Amah kan ti tikah Pathian thawn kan ti lawlaw ding. Pathian thawn pehzom in nung uh. Cumi kha nitin pehzom, pehzom timi a thupi tuk. Connection maw? Pehzom awknak timi hi a thupi tuk. Baibal sungah tampi kan hmu. Jesuh ih thuzirhmi pawl ah, John bung 15 ti vek ah kan hmuhmi cu pehzomnak thu kha a sim. Sabit kung le a hnge pehzomnak. Tuzan vek ah caan reipi zarh khat sun le zan zir sehla, pung pawl suai ciamco sehla, thazaang tla kan ngah ding, kan fiang deuh ding nain sabit a hnge a kung kan mitthlam ah kan suai theitu tam sawn ding. Nauhak kum 16 tang pawl hi cu an mitthlam ah an suai thiam lo ding. Sabit kung hmu lo an tam tuk ding. Tuihsan cu Pathian thusim tla har thlang Malaysia lamah, American lam cu a har sinsin an ti. Ziangahtile nauhak pawl me thu an sim le tla, vok an ti le tla, hmu lomi an tam tuk. A sa cu ei rero nain kannih cu hinah cu tam sawn me khal le kan hmu, vok khal le kan hmu ih, curuangah tu Malaysia nauhak pawl an suakpi a si le khi ramsa umnak inn ar vok zuatnak ti vek ah an feh, an mangbang tuk. Ih zinghnam ek, zawhte ek, uico ek ti vek an hmu le tla thupi tuk ah an ret anih cu. Kannih cu cuvek lak ih um si tikah thupi lem lo. Laitlang lam tla cu zingah ar kan thlah ih, anih ek in ti le nei lo, an feh, an to put an ti men ih zoh phah phah ṭul. Tuihsan ah cun cuvek hi anih lamdang tak kan hmu. Tusun a nainai ah nau ice cream ka duh a ti ih, in dil tuk ih tlawngtlung ah ka leisak ih, ala, zinghnam ek a hmu hi ti a ti a, a mang a bang, papa ziang so a ti. Anih cu khimi a thurte ah a ruat ih, ei ding ah tla a ruat men cu. Ih nauhak pawl hi kha cutin uico ek a hmu lala ih phundang tak ah ruat. Ziangtin si himi hitin a um thei, a ti le um, a ha le um a ti. Phundang ih ka rel duh sawnmi cu pehzomnak, sabit kung. Tuihsan ah cun a kain pakhat ihsin pakhat pehzom si ih, online sung ka hmuhmi pawl thungai te si pei maw ka ti rero ṭheu. Banhla khi hi canpi si hinah rong a tan ih, bokbawn thawn peh ih, banhla a rah bokbawn ti vek kha. A ziangtin video an tuah te si pei maw ka ti. Banhla kung ih canpi an lak ih cancan an tan ih, cumi kha si maw ziang maw an thuh ih, a hram ah khan cu a hram a suak ih khatin a kheu ih, a phundang zet men, mangbangza. Hlanlai thawn cu tuihsan ah cun lei le van. Asinain cumi a zaten kan khaikhawm kan rel asile pehzomnak timi thupi zet. Nitin kan nunnak ah Pathian thawn pehzom khatnak kan nei ṭul. John bung 15 cang 4nak ah pehzomnak in rah a suahter a ti. John 15 cang 4nak ah pehzomnak in rah a suahter. Maw? Sabit kungpi le a hnge kha pehzom lo si ahcun ziangtikah rah thei ding? Curuangah Baibal ih a sim duhmi cu keimah thawn pehzom uhla a ti. Nitin kan nunnak hi kan rah theinak dingah ziang a ṭul? Pehzomnak. Curuangah amah thawn pehzom uh, pehzom in nung uh in tinak. Paul in Kolose khua pawl hnenah nitin Pathian thawn amah thawn nan pehzom a ṭul ti kha a zirh. Ziangtin ha kan pehzom kannih teh? Pehzomnak kan nei maw? Zingtho ih mit nuai ih hnipuan thleng ih feh a olte, thlacam man lo. Ziangtin ha rah kan rah thei ding? Baibal cu a hla tuk. Curuangah hnaṭuan pawl nan si kan lo theithiam tuk. Baibal hi tuihsan ahcun a siar ṭul nawn lo. Laica ka thiam lo, ka mitkhua ka hmu lo, phuahlam a ngah nawn lo. Baibal hi download ding ih ngai rero theih hnaṭuan phan khal kan duhmi cu earphone tuihsan ah hinah te kan ret ih kan ngai rero ko cu. A Baibal cu kan ngai paih lo men. Cu lo sawm, a siar ka mit a ṭha nawn lo, mit kherh ka ṭul kan ti, ai, Laica ka thiam lo kan ti, phuahlam men kan paih lo ruangah. Kei man ziang man thiam lo hi ve ka phone sungah ka download. Ki Johor lam kan feh tikah khal phone a tum pakhat ka keng ih ka ngai rero, ka ngai rero. Veikhat veihnih cu ngai phah tla ka it that. Motor parah a ṭhahnem thotho, hla tla ka puan ih ka ngai phah ka it that. Curuangah cucu Pathian thawn nitin kan pehzom a ṭul zia in zirh, cuih pehzomnak in rah a rah suahter a ti. Cun Rom bung 6, John 16:33nak ah pehzomnak in hnangamnak a suahter a ti. 16:33nak ah a zaten siar le uhla. pehzomnak, Pathian amah kan pehzom ringring a si le kan nunnak ah hnangamnak a suahter a ti. Keimah thawn nan pehzom awknak thawngin hnangamnak nan ngah theinak dingah hi thu hi ka lo sim a ti rori a si. Curuangah ziangah so kan hnangam lo, ziangah so kan nun a buai? Pehzomnak a mal, pehzomnak kan nei lo. Rom bung 6:23 ah pehzomnak thawngin kumkhua nunnak a si a ti. A netnak ah Rom bung 8 cang 1nak, sual thuṭhennak ihsin an luat zo a ti. Rom bung 8 cang 1nak. Cucu pehzomnak, Pathian thawn pehzom in nung uh a tinak kha Paul in Kolose khua pawl hnen a duhsak tuk. Cuih pehzom nan nei si le rah nan rah ding, nan nunnak ah buainak in a khatmi kha hnangamnak in a khat ding a tinak a si. Cun a pahnihnak ah amah ah nan hram thuk zetin bun uh, nan hram bun uh lawng a ti lo. Amah ah a ol zawng in kan ngan thang ding. Nan hram thuk zetin bun uh. Kha kan hram. Cumi cu bung 2 imi kha bung 2 cang 6nak ah, imi bung 2 cang 7nak ah a tam nawn a um lai ding. Hi kan fiang theinak dingah hinah ta vei khat ka siar lawlaw ding. Cunah a tang kan ṭum ding i, pathum, pali lai, panga lai a um ruangah. Cunah kha hinah ah, bung 2 cang 7 i thu ah khan panga lai a um ruangah ka siar ding hinah. Amah sungah nan hram cu thuk zetin bun uh. Nan nunnak cu amah parah inn bangin sak uh a ti. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ahcun cak sinsin uh. Cule lungawinak in khat uh. Mitu lungawi tla kan rel zo kha. Hinah tla Paul in a vei hnihnak a sim lala. Thlacamsakmi rengreng ah lungawinak nan nei theinak dingah a ti. Cumi cu nitin tuah dingmi ah khal Paul in a zirh lala. Hi cang 7nak kha a um i cumi tiang kan ṭheh tum ding tuzan minit 10 lawng kan nei. Curuangah a pakhatnak hi kan hmuhmi bung 2 cang 7nak ah amah ah nan hram thuk zetin bun uh. Mirang ahcun rooted in Christ, Khrih ah thuk zetin bun uh. Cumi cu Baibal i a zirhmi a si. Efesa bung 2 cang 21. Efesa bung 2 cang 21nak ah amah cu inn pumpuluk a kaikhawmtu a si i Bawipa i biakinn thiang ah cangsuak tiangin a ṭhantertu a si kha. Hngetset thuk zet i kan bunnak ruangah a tlun lamah a ṭha vivo, a mawi vivo timi pawl kan hmu. Efesa bung 3 cang 17nak ah nan hram le nan hram ṭohnak cu duhdawtnak sungah bun uh. Ziangah himi ka lak? Duhdawtnak. Pathian cu duhdawtnak a si. Kan zaten kan thei. God is love. Duhdawtnak sungah bun uh. Pathian sungah kan bun a si le cu, cumi kan ram thuk deuhdeuh kan bun sel cu duhdawtnak kha a lulun a feh ding. Curuangah Paul in Efesa bung 3 cang 17nak ah duhdawtnak sungah bun uh a ti rorimi kha kan hmuh theimi a si. A pathumnak ah Efesa bung 3 cang 17nak. Cun a pathumnak ah mitu ka siar thluh zo kha, a kap ah bung 2 cang 7 lawnglawng a si ding. Amah parah inn bangin sak uh, inn bangin sak uh. Inn bangin sak, inn timi hi a thupi zetmi a si. Laimi cu kan neihmi ting 500 nei sehla, ting 450 inn kan sak. A dang ting 50 cu ingtittet puainak hrangah kan hmang. Ei ding um nawn lo. Kawl pawl bek kan si lo. Laimi hrangah inn timi hi a thupi tuk. Ka thih hlanah inn te nei sehla timi rori Kawl cu nih inn a si lo. Sa ei ding kha thupi. Umnak cu phit talu te a si ding i, ei in kha ṭha te, hnipuan kha mawi ten, sui kha tleu i tleu. Cumi hi Kawl dan. Kannih Laimi cu inn, Malaysia cu inn kan sak thei lo, khan sang kal le a fate te har zetin kan um i, kan ram sisehla cu inn ṭha ṭha. Tu US lam ah inn ting 4 ting 5 man an lei reh lo. Mirang pawl cu lei lem lo khal an um. Kan i Laimi cu inn rori. Baibal in khal a timi cu inn bangin sak uh a ti. Inn timi cu innsungsang zate hrang lawng a si lo Laimi in. Thih le loh kan neih, puai kan neih tikah khal cui inn sungah ruah sul lo, ni dai zianghman nisa buai lo, thlisia buai lo ding i a ṭul zetmi a si ruangah inn timi hi tumpipi in kan sak. Luk bung 6:48nak ah. Cumi kiangkap ah khan Baibal siar le kan theih ciami a si i, lungpi par i inn sak a tahṭhimmi pawl maw? Vunnel par i inn sak le lungpi par i inn sak. Tu ah in fialmi cu amah Jesuh Khrih ah lungpi par i inn sak vek. Vunnel par i inn sak cu thlisia a ra tikah, ruahti a sur tikah ol ai tein a tluk men. Jesuh Khrih tlun i hrambun i inn a saktu cu ziangtik lai caan khalah tluk le sawn ding phan a um lo. Curuangah Baibal i Kolose khua pawl hnenah inn amah Pathian parah inn bangin sak uh a tinak a si. A thulinak ah zumnak ah hnget uh. Pasarih thotho maw cumi kha zumnak ah hnget, stable. Hnget timi hi thupi zet. Lengnak ah khal siseh, kan hnget a ṭul. Zumnak ah khal kan hnget a ṭul. Kan hnget lo i ti dual do i tluk. Kan khualam ah kawhhran ah khin buai zet i 80 kum pakhat thawng ihsin Baptist ihsin CC, AG, JCC kan ṭhen i pakhat pa cu mifim zet a si nain kawhhran hi a tlan kawkawi men. Baptist ihsin AG ah tivek, BCC ah tivek tlan. Kan khua pawl sakahnak ah an capo i nan hmu ṭheu maw? Kawlrawn lam te um maw ka thei, Laitlang lam cu khi Laiking kha a ṭha a um i a zam thei. Cucu Lalrul timi nih a capo i, "Hihi na pa te pek aw, kawhhran tlan a reh thei," an ti. An capo. Laiking zam thei sa, a sai sai lo nain. Cucu sakhi pahnih lai an kap i cun, "Laiking himi khal kan kap a ti," an ti tikah, "Himi hi na pa te pek aw, kawhhran tlan a reh thei," an ti. A hnget lo. Kawhhran man hi tlan. Hinah kawhhran ihsin khinah a tlan. Malaysia vek cu a zia deuh maw? Hinah kan um i FCC kan khawm, khi LC biakinn rawng kan um i LC kan, a poi lo. Ziangah? A mun le a ram i a remcannak si. Tu Ampang lamah thawn i tahṭhimnak kan um sel um lo a si le, khi Ampang lamah LC pawl tam deuh a si le, LC um a poi lo. Pinang ah tu kan member pakhat i khinah Pinang ah thawn kan um sel ihsin. Pinang ah a um men a khawm a ṭha zet. Kan member um ve lo cu, kawhhran um ve lo. Asinain Pathian thu sung i hnget timi hi cu a ṭha zet rori. Kawhhran sung i kan tlan, kan vak, kan suak, cumi cu thil a ṭha lo. Tlawngkai pawl khal zoh uh. Tlawngtu le tu thawn pawl hi India kan tlawngkai lai ah Berean an kai, a har tuk an ti, sikan ci an tuar thei lo, an tlan. Kum 4 sung an um i tlawng pali an tlan. Buai laknak ding an thei lo i fei ah an lak. Paisa 1000 an pek i kha vek men. Curuangah ziangvek a si khalle, kan hnget ding hi a thupi. Baibal in tla zumnak ah hnget aw, Suahlannak bung 14 cang 13nak ah cuti Moses in Israel mi hnenah phang hlah uh, hnget zetin ding uh a ti. Thaisun ah hi pawl hi nan hmu nawn lo ding. Keimah in ka lo umpi ding a timi kha zumnak thawn hnget zetin ding uh a ti. Thaisun ah an hmu nawn lo. An thi ṭheh. Zumnak sungah hnget uh a ti. Kuatkhat Korin bung 15 ah, curuangah ka duhdawtmi unau pawl tlu lo ding in hnget zetin ding uh. Kuatkhat Korin bung 10 cang 12nak ah ziangtin ngan, mi pakhat in hnget zetin ka ding a si, a ti a si le, a tluk sawn lonak ding ah ralring seh. Kan din dan teh kan thei maw? Kan hnget maw? Hnget lo. Mi pakhat in Pathian tu cutin so khaw ti i siaṭuan pek dang nih a rel dah kha. Khatlam feh lala. Kar khat man rei lo, khatlam feh lala. Zumnak ah kan hnget lo ruang a si timi. Cun a panganak ah zumnak ah ṭhanglian. Zumnak thotho ah. Mizan ah tla ṭhanglian thu kan rel zo. Ṭhang vivo ding kan si timi kan rel zo. Kan ṭhan dan a dik lo le cu timi kha kan nunnak ah kan rel rero. Curuangah Efesa bung 4 cang 15, Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si timi mizan tampi kan rel zo. Tuizan ah nitin kan nunnak ih ṭhan a ṭul zia Paul in Kolose khua pawl hnenah nitin tuah tengteng a ṭulmi pawl a ti ruangah nitin maltete tel kan ṭhang a ṭul. Minung pawl hi colh caan a um. Minung pawl hi kum 40 le ṭhang nawn lo ti vek um. Curuangah Pathian thusim thiam pawl in mi caung hi an tahṭhim. Mi caung hi a suah lai kingte ti ve men si. Asinain nitin a ṭhang a ṭhang ih a thih tiang a ṭhang a ti. Curuangah mi caung hi ti a ti tiang um theinak si an ti. Tuihni ah zumnak ah kan ṭhang dingmi a thupi zet. A pasarihnak, a paruknak, a netnak, tuizan ah hi tiang kan cawl ding tampi a um ruangah tawi rang deuh in kan fehnak si. Lungawinak in khat uh a ti. Lungawinak in khat uh. Lungawinak thawn kan khat ding. Cuih lungawinak ah ziang a um, nehnak, thluasuah a phunphun. Mizan lam ah tla, mitu lam tla kan rel zo. Curuangah ziang ruangah kan lungawi thei lo? Baibal in le lungawinak ah khat uh a mek in pek fawn. Kolose khua pawl hnenah Paul in lungawinak in khat uh timi mitu ah kan siar zo, cang 7nak ah. Curuangah tuihni ah na nunnak ih nitin tuah ringring dingmi, na tuah thei lo, na lungawi thei lo, ka lungawi thei lo asile, ziang ruangah si pei, ziang in si pei in dawnkham? Kanmah le kanmah kan check ṭul thlang. Kolose khua pawl hnen ih a duhdawt zetmi kawhhran a si ih thupi zet ih ca a kuatmi hi tuihni ah nangmah le keimah hrangah khal a thupi. Cumi hi kan tuah dingmi a si. Na lungawi thei lo asile a caung in hawl aw, a ruang hawl aw. Ziang ruangah kannih kan lungawi thei lo? Mi an lungawi si. Ziang ruangah mi lungawi kut beng in, zabeng in Pathian an thangṭhat? Kannih ziangah lungawi zabeng kan thangṭhat thei lonak? Kan ruat ṭul so khaw. Praise and worship pawl in lungawi in zabeng in thangṭhat uh. Lam lam kan har tuk. Ziang ruangah si pei, ziang si pei in kham, zo nih si pei in kem? Kan kiangmi in zoh si pei maw? A kut beng a hman lo in ti si pei maw? Kan nunnak hi kan check a ṭul, midang check ding si lo. Bawipa in nitin lungawi ringring ding, nitin in kan tuah tengteng a ṭulmi pawl lungawi uh in ti. Kan nunnak ah Jesuh Khrih ah zumnak thawn ṭhanglian ding, zumnak thawn hngetkhoh zet ih kan um ding. Inn bangin cumi kha kan sak vivo ding ih kan ram kha tluk dual vak dual lo lo dingin, tluk dual lo lo dingin thuk zetin Jesuh Khrih sungah kan bun ding a si timi kha tuizan ah hitiang sisehla, a dang 24 lai a um lai, thaizan ah kan peh ding ih kan thei asile a netnak lam ih Khristian innsang thu, nu ih thu, pa ih thu, fale pawl, sal pawl timi kha cu kan theih ringringmi a si ih cumi khal kha a netnak ah kan man asile kan ṭheh leh ding, kan cem leh ding a si timi kha tuizan caan sim ka duh. Tuizan caan ih a ngaitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak a thar lo pek hram seh. Lungawi. Pathian thuthang ṭha kan theih ṭulmi le kan thlun ṭulmi Sayapa hmangin Pathian in tamzet in theihter, Pathian kan thangṭhat a si. Cun nai 1 le khuai sung rori thuthang ṭha in sim ih rei lo te ah ka thei, minit 10, minit 20 vekin ka thei, thaizan thleng ding khal ka ngakhlap zet a si. Kan zaten thaizan kan ngah cio ding khal kan zum. Cun netabiknak thangṭhatnak hla kan sak thlang dingmi ah Na ngamnak um maw timi kan sak thlang leh ding a si. Cun cumi kan sak ṭheh ah tuizan caan ih thuthang ṭha in simtu Sayapa ih thluasuah peknak in cutin kan caan kan cemter leh ding a si. Ka hawl lai ah na ngamnak ka hmu lo. Sui ngun dar saw ṭha le remcang in mawi khal khi kumkhua daih an um lo. Ka hmuhmi hnangamnak leilawn thil a tel lo. Cia in mawi ka nei, a hlannak vansang ah, aw cun ah ka leng si, ka lal hmel eng mawi ah, ka lennak vansang ah, rohlu tinkim ka nei. A siatbal thei lomi kumkhua daih nunnak cu. Lei ah retheihnak le zonzai cu tuar hman ni, hmuhsuam nautatnak le zohtleunak tong hman ni, ka zam lo lei dan ah in thei lo lei min, van nun i leng ka si, Jesuh in zohtleu lo. Remcia in mawi ka nei, a hlannak vansang ah, aw cun ah ka leng si, ka lal hmel eng mawi ah, ka lennak vansang ah, rohlu tinkim ka nei. A siatbal thei lomi kumkhua daih nunnak cu. Mit ih hmuh mawinak le ṭhatnak nei lo hman in, ka dinnak lei si lo, ral hla in ka thlir sawn, sual in ti buai lo, ka man lo Khrih thawngin, kutsak ah in kan le, rongdang bawl ka man lo. Remcia in mawi ka nei, a hlannak vansang, aw cun ah ka leng si, ka lal hmel eng mawi ah, ka lennak vansang ah, rohlu tinkim ka nei. A siatbal thei lomi kumkhua daih nunnak cu. Kan lungawi zet Bawipa, tuih zan caan khalah na thunung in zirh sal ih, leilung tlun harsatnak, buainak a phunphun lakah khal nangmah thawn pehzom tahrat ih, inn bang ih sak ih kan hram hi thuk sinsin ih bun ih, nangmah duhnak vekin ziangtinkim ah a ṭhanglian vivotu kan si cio theinak dingah tuih zan ih na thunung kan theihmi pawl kan nunnak ciar ah a thar in thlaw in run suah hram aw. A cem thei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih ih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim lamhruai pawlkom umpinak cu nan zate tlunah atu le kumkhua cat loin hmun camcin hram seh. Amen.